Могу любойзэ возьматыны, кызьы мар со, любой темае шедьтӥськод. ОБЖ кабинетын бадӟым монитор но лобась интернет, выжыкылын кадь, шуо Байтерек школаын. Туала тӥрлыкен дышетӥсьёсын ӵош ужаны быгато дышетскисьёс но. Малпамы ке, со озьы пурдамы ке шуса, со сэрыськоз шуса, малы со кулэ сэре? Со куке тоже сэрыськоз, мон валасько сое. Но если внимательно учкид ке со шоры, нылпиос дышизы ке солы, соос туж шумпотыса сое заниматься карисько. «Точка роста» центр чотын татын кык бӧлетъёс: ОБЖ сяна, информатика но технологиен кабинет но шутэтскон инты кылдӥз. Ваньмыз выль. Дышетсконнилэн тусыз ик воштӥськиз, шуак уд но вера, та огшоры гурт школа шуыса. Но валтӥсез — бадӟым луонлыкъёс дышетонын но озьы бере тодон-валанлэн ӟечлыкез бордын. Гуртын улӥсь дышетскисьёс, школьникъёс туж бадӟым луонлык милям басьто инженерной специальностьёсын ужаны, моделированиен ужаны, 3D-моделированиен ужаны, лего-конструкторъёсын, 3D-принтеръёсын. Таӵе ужрадлык милям гуртамы уг нуиськы вал ай. Ми нырысьсэ адӟиськом конструкторъёсыз, 3D-принтеръёсыз. Байтерек школаысь дышетскисьёс сяна, татын тодон-валан басьтыны быгато Котныр но Асан дышетсконниосысь пиналъёс. Вожъяськон валамон вань, уго Байтерекысь нылпиос нуналлы быдэ татын дышетско ке, мукетъёсыз четверть куспын одӥг пол. Ветлӥм вал кылем четвертьын, милемлы кельшиз вал, тоже 3D ручкаосын ужам вал. Соин али тани лэсьтӥськом детальёс, собере сое 3D принтерын поттыны мед луоз шуыса. Потэ вал асьмелэн но таӵе мед луоз шуыса, асьмелэн дышетскисьёсмы но мед быгатысалзы таӵе арбериен, выль оборудованиен дышетскыны шуыса. Пиналлэн азьпала улоназ али бадӟым инты басьтэ портфолио, пусъё дышетӥсьёс. Нош татын табере олимпиадаосын, пӧртэм пумо вожвылъяськонъёсын вормонъёссы эшшо но тросгес луыны кулэ. Уго азьвыл но, кылсярысь, «Кышкыттэм поглян» Россия конкурсысь трос пол гинэ вормонъёсын бертылӥзы, шугъяськонъёс кылдылӥзы ОБЖ-ен герӟаськем вожвылъяськонъёсын гинэ. Мынам огпол но адӟеме ӧй вал тӥни сыӵе ик тӥни Гошаосыз, ведь, кызьы маръёс соос, сыӵе искусственная вентиляция лёгких, инородное тело сюро, мар мон соосын карыны уг быгатӥськы вал. Нылпиослы возьматэме ӧвӧл мынам сое. Соос огпол но адӟемзы ӧвӧл, Россие мыно но, мынам соос отын уже секытэ сюро. Али малпаськом, сыӵе секытъёсмы уз луэ ни. Ми тоже мукет регионъёсын одӥг кадь ик выступать каром, малпасько. Ватсалом на, туннэ шаерысь ёросъёсын 42 «Точка роста» центръёс ужало. Нош 2024-тӥ арозь соослэн лыдзы 157 луыны кулэ. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».